viimasel me kohtume harva. Kas siis tänaval või kohvikus juusikud kuski pois? Kuidas läheb, kuidas lapsed vanad ajal aed korisid Narva? Võibolla Facebookis mõnikord kirjutad, kellesti loed. Juba mõnda aega komme on, et külas enam teistel ei käida. Heal juhul mööda minnes kusagil, kõrtsis läheb klaasi baar. Me ei ole enam eriti lähedased, nii võib see näida. Ja mul on tunne, et me teine teist täna päeval aru ei saa. Teid palun elake kaua, sest mul on väga teid vaja. Ärge jätke mind maa, mis siis, et viimasel ajal just tihti ristume teed. Teid palun elake kaua, mul on väga teid vaja. Ärge jätke mind maa, teid palun elake veel. Iga kord, kui jälle kohtume, lepime ju uuesti kokku. Et tulevikus kindla peal tiedavalt suhtleme. Me vahetame nime kaarte ja siis lähme jällegi lahku. Kuid sinna paikka see jääb ja jumal teab, kas üldse näemegi veel. Kaua, sest mul on väga teid vaja. Ärge jätke mind maa, mis siis, et viimasel ajal just tihti ristume teed. Ning palun elake kaua, mul on väga teid vaja. Ärge jätke mind maa, teid palun elake veel. Palun elake veel.